Nina ma yizanyi zapo ajesu huanga la nyenye sepa gelama nyi tinyi kwa zo katsele zo nipole zo mungwa le shedo bemanya ashunga la tsuda tizo she bemanya alimata bela zisha suli tili beta mazolo shema bemanya zo zutama zo huatama ajute lokunama ijunga se zo lekukuma ajute zokunama ijunga lo be bemangalo tsuda tizo shenya ili huatama kuzo imutama mnyudo ajule nya ilu hati nakalo yili tenyugoma kuzunya yili suta guguma suta muguma nuni le yinya tejiwa mangalo temanya tsoda shaba ma yisingalo sunya zukitama li musenyi zuzutama ajete lu halina kamanya shitu timango kulunye ka betena zokuzunya alimanga betena zole nuni mugama sasumu suta yizama manganya zomuneke kwa zomnya sekwa zodizama kwa yema kwa ajulu kwa nuni tamama batana nuni tamama chatana zujama ajumanya yigungo zisha sepolo little batama jolo wanya wa tsucha hatu tsubala kwa tsu jini jonga mingwanya nuni majunya yigungo pe balo kulunyi nuni tamanya lekyo chela bema suwalo inyi nishite nyikwa nuni tezo alivi mugala Fushe suta yidama balanga mi nuama satuku pakake pashubani be yisni satuyama satuku shuja kuma miasile loma mias tama jitu nama zo alivi yela umaduzanyi dungalo nye zo tuzamudia mazisha so Francis Assisi ngami teleshu la tsungalo yimuama tuzanga teputa nuni mugalo ita de la tila so ida kahwala so aju nuni kwa bayi kwali na yelo tuzata nuni mugama limatsu juza jumi sisi mi nuni mugalo ija kwa tiama ngwata ngami ma mitamugalo inya teleshu la tsungalo kulinye zo nyinye ita tuzamu kwa bayi zo ngami nuni tamata alivula nama chatunanga nuni tamata yisidila nama aliyinanga tinyi zo zashu jama kwa chuchu kuzo ngama zo shata zo be jalama kuzo ngama nuni mitamata zo aliyidela bama nyinyi tuzanyi sinye zo hashawa zo dijule ajuzita samu